Tiara. Iyo bana malang nasib kau, Nak. 7 bulan dalam kanduangan, nan ayah alah tiado. Kok lai masih iduik ayah kau, Nak, mungkin ndak ka samarasai iko bana iduik kito doh, Nak, oi. Kok uda kau nan baduo, lai basuo juo jo ayah kau, lai juo mancubo iduik sanang. Kini, kito sarahkan ka Nan Kuaso. Di baliak susah awak, kok lai ado juo sanang nan ka mananti. Tiara. Ah, Mak. Duduak siko saketek Amak, Nak. Uruikan tangan Amak ciek, Nak. Sakik, Mak, Nak? Iyo, Kak, rangkik-rangkik Amak raso, Nak. Amak dek lah gaek tu, lah sakik-sakik Amak, Nak. Lapa paruik Tiara, Nak? Iyo, Mak. Bareh wak abih lo, ah. Ubi jadi parak, baa ko lah liek doh lah nan babuah. Ko ndak, cubolah kau turuik uda-uda ko tu lah. Lai ko lah ado ko lah, kok dairi kau tu, kok danto ko turuik, cubo kok tanyo, kalau ado pitih tu bali bareh tu, Nak. Jadi mak jarang nasi, ah, ndak doh bareh wak tingga lai doh, Nak. Cubo Tiara tanyo ka uda tu, kok ado barehnyo, ah, mintak bareh dinyo, kecek an amak mintak bareh yo, Nak. Ya, Mak. Pailah, turuiklah uda tu. Elok-elok yo, Nak, yo. Ya, Mak. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Tiara, apo ka Tiara? Amak nyuruah mintak pitih bali bareh, Ni. Oh, iyolah, Tiara, tunggu sabanta lu. Pitih, saya. Dah. Dah. Tadi uda tibo dah. Sia tu? Tiara. Hai. Tak pitih, manga juo lai. Pitih ka pitih se. Yo. Turuiklah di uda tu lu. Yo. Taraja dah, tiok sabanta pitih ka pitih, pitih ka pitih. Yo, yo. Kok dah banyak pitih awak ko dah? Yo. Bapak iya, Dik, nanti. Tiara dah. Eh, Tiara, dah. Amak nyuruah mintak bareh. Ana mintak dek Deri tu. Alah, bini berang-berang. Ah, iyolah. Bareh bawak beko tanak lai doh, Lipik? Lai dah, untuak kini. Pitih dah 5.000 nyo. Dagiang ka Tiara deh. Iyo, nak baa dah, dah. Ah, ko pitih 5.000 ah. Bali bareh ko yo. Bali batanak, bali makan kalian. Yo. Beko uda turuik jo akak ka rumah ko deh. Tiara, bawa ka Lipin, apo tadi ah? Kecek ka amak dari akak yo. Makasih, Kak. Yo. Elok, Diak. Yo. Kita nak mangarati lo deh, ko tu. Ayo kurang iduik lai. Sorang tadi wak padusi ketek lo takah tu nyo. Nak doh tatolong ciek lah, baa caro lai tu. Bareh agak satekong indak ditagih dek tu. Awak iduik takah iko lo nyo. Malah makan nan indak lo awaknyo. Saba, Dada. Nasib awak takah iko, bisuak mah tahu awak barubah iduik awak kan. Ndak ado manolong dari dulu deh. Yang manolong mancaliak urang gaek, se ndak ado. Pailah tanak lu ko, turuik amak tu ko. Ko tanak lu yo, Da. Yo. Eri tadi. Jadi iyolah pai tampek amak ko. Wak kalau jadi pai tampek amak ko caliak lah. Nyo agiah jo pitih dek ko. Caliak lah. Karajo se indak, lalok-lalok se. Ah, ka magiah amak lo pitih tu mah. Dari sia pitih nan nyo agiah ka amak tu ko lah. Eh, cari lah lu. Lah, ini siko dah. Aia ndak ado rumah, ndak ado rumah sajo tadi. Tu manga Manuang dah surang? Yo, banyak ka Manuang tadi, nak. Amak dah tak boleh makan, jadi dah tindak tu dan takana tu dah. Manga lu dah pikiannyo? Yo, banyak kau pikir, anggaik namuah adik ah. Ba tu taraso dah tidak ko dah. Lu makan talun ni tu. Beko mah dah, kalau wak agiah jo, wak agiah jo nyo kamari lu liak. Kamari lu liak. Dari siko pitih dah, dari siko, ndak dari uda, uda lalok-lalok se nyo. Iyo, uda mangarati mah, Diak. Uda nak bakarajo mangarati uda mah, Diak. Ini terserah uda lah. Iyolah. Nah. Yo padih dapek bini raso. Tibo adiak wak main bawa siko, kecek ka tajam ka awak, wak arok inyo bapo. Urang lai babaiti. Dapeknyo model iko lo. Ayolah, pado makak rumah rancak duduak kadai sinan lai. Sakik kapalo di rumah. Anak buah ko, buah jarang je lah, ayu ni kalau kau eh. Pado namuang-namuang nunggu di siko. Eh, baa ko lah lamo bana anak ambo ko, eh. Lai ko lah basuo dek eh, uda-uda eh ko. Duduaklah ambo siko dulu, pulang. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam, Dek. Lah pulang Tiara, Nak. Sama. Lai, duduaklah, Nak, ambo siko dulu. Baa cek Uda? Lai basuo jo Uda, Dek? Indak, Mak. Tu sia Uda, Uda anto lai sobok? Lai, Mak. Tu, ko kalikih dari sia ko, Nak? Dari ayah Jan. Ko dari bini, Mak. Dari bini Yanto? Iyo. Oh, iyo. Ah, makan se awak kalikih ko lai, Nak. Iyo, Mak. Beko sudah makan kalikih lah takalang juo paruik Tiara, Nak. Ah, beko Tiara pai bali bareh ka lapau dih, Nak. Iyo, Mak. Sabo apo beko Mak jarang jo angek ko dulu, ah. Pai untuak minum ko, ah. Alah, awak dalam, Nak, awak makan lah kalikih ko dulu. Nasi pek amak ka rumah amak. Manga tu ngasoi yo. Tu nasi tu. Mau dah ni. Oh. Dah, nak jadi wak pek amak dah. Caliak amak lah. Dulu sekolah. Dulu. Wak caliak amak lah. Ko nasi awak bungkuih yo. Awak bawa ko ka amak? Iyo. Indak perlu makan urang tu ko lai. Iyo, itu jo ah. Singgah wak Peri santa ko banyak. Ka pai ko singgah lo. Iyo. Nah, iyolah. Pado nyo ko tabawa sakali. Iyo dah. Ha, rancak lah samo-samo ajo nyo nyo. Ah, pai lai. Iyo. Tu lah pintu lu. Iyo. Oh, dah bawa, bawa. Oke. Ada. Dah. Lah, lah, kanyang paruik Tiara, Nak. Lah, Mak. Ah, pailah Tiara ka kadai, pai bali bareh dulu lah. Ah, amak tunggu di rumah, awak masak lai. Untuak makan, beko lo lai, Nak. Basanjo beko lapa paruik Tiara, beko liak. Ah, yo pailah Tiara ka kadai. Elok, Nak. Yo, Mak. Basagih lah ambo ma apo lu, maambiak manyarang nak. Tapi lun sabuah Tiara ko baliak. Singgah awak tampek di kosan tu alu, ah. Kalau ado ko tabawa sakalian mancaliak amak. Ah, ado dah. Lah. Samo-samo sajo, kayu, Mak. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dah, duduak dah. Ah, nak duduak dah, dah sabanta nyo. Iyo. Apo kaba tu dah? Mananyo ni, Eri, dah Eri di rumah. Eri nyo kalua tadi dah. Apo tu, Da? Tingga tu pasan, Da. Ah, nah itulah, Da tingga pasan sajo, Den. Ko pulang ari ko, kecekan, suruah turuik Uda ka rumah amak. Ka rumah amak. Ah, jadi. Itu sajo. Lah tu dia, Da pai dulu, ah. Jadi, Da. Yo. Lah, Bu. Yo. Tanyo Edi taruih. Ah, ko lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dari ma Uda tadi? Iyolah, bau. Lah baganti se baju Uda lah. Baju basah tadi, jadi buka, tadi baju sampai sini ambiak tu. Baju naik. Tadi Uda ado kamari. Sia? Danto. Manga? Manga ajo lai, pasti mintak pitih. Kan itu se nyo mah, keluarga Uda tu kamari mananyo pitih se. Yo, jan nampak cakap itu bana, Diak. Nampak nah Uda manganggur kini ko adiak tu bana. Yo, amak tu lah marasai duit tu, tu iyo batua nyo. Tu iyo nyo dek Uda. Pitih yang Uda ujuan ka amak Uda tu dari siko mah, Da. Iyo, Uda tahu nyo pitih tu dari adiak. Malah lantaran Uda ndak karajo kini. Tapi janlah model itu. Awak ingin, Uda tu ingin dak baliak elok awak baduo. Mana Uda. Ini terserah Uda lah. Terserah Uda lah lai. Yolah, adiak berang-berang sajo lah, mandi dulu. Angek lah suai. Langang sajo mah. Eh, tantu dah, di dapua mak nak dah. Iyo, mungkin iyo mah. Tadi telepon lah. Yo. Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sia tu? Awak, Mak, Anto. Oh, Pak Anto. Yo. Ah, dia tu, Mak. Dapua, Mak. Lah, ni lah. Duduaklah, duduaklah. Yo, Mak. Mak dah nampak adiak ang apo dah? Eh, sehat, Mak. Alhamdulillah. Adiak ang tadi, nyo pai ka lapau, pai bali bareh tadi, pai lapa kecek eh. Ah, tu kecek ambo pailah bali bareh, apo, mintak pitih jo ang, batu, ah, alah ang pitih tadi tu. Ah, baru pai ka kadai we eh. Ndak ado sobok doh ari tu, Mak. Ah, kama lo lah kadai, pai cari bareh tu ah. Iyo, iyo. Lu makan, Mak, tu, eh? Alun makan amak dari pagi lai doh, ha. Kok amak kok ndak ka ibo ang indak lah. Nan si Tiara tu ibo juo lah waang tu. Nyo sorang adiak padusi ang nyo. Ako inyo dari pagi tu mah alun makan lai tu doh, ha. Kok ambo ko dialah nak ka makan-makan, ambo nak kelah dek ambo tu. Tu kamari, Mamak. Bao nasi untuak amak ko sakali, ah. Ha, bali makan juo amak. Ha, manjalang kamari tu tadi, lai basinggah jo Eri mah. Ndak ado nyo doh. Ha, lai tingga pasan ka bini tadi mah. Ayo, kecek bini, beko pulang Uda ko, wak suruah ka rumah amak, cek. Ah, iyo itu, ah, ambo pasan ko itu nyo. Kok Eri tu, ah, ka ambo sabuik antahlah. Ai ndak ado nyo mancaliak doh, gilo ka takuik se dek bini dari dulu. Bialah kok itu lo nan dapek dek jo bini ka baa lo lai. Kok amak ko indak lo lah. Waalaikumsalam. Salam. Apo? Ah, dari pagi ko, ah, ko baru bali bareh ko tu, ah. Caliaklah ko. Ko pitih dari waang ko mah tu. Ko nasi makan lalu. Makan lalu, Mak. Iyo. Lapa ko dia, Mak. Makan. Tera lah makan. Aduk siko, aduk makan nasi sorang tu. Yo, awak suan dah. Ah, tu. Ah, suan dah kan tadi, ah. Eh, itu yo paniang awak dek, Mak. Sakik. Sakik ke, Mak, dek? Karena rasa suok dia, Mak. Eh, makan amak lu, dek. Tadi takana amaknyo, yo. Biar aku lu makan ko doh. Lai takana amak doh. Mancaliak adiak nan ketek lai ko lai, Mak. Ih, tapi kami wak alah lah, kalau samo tahu jo amaknyo. Adiak ang ko se lah ka jadi baban pikia dek amaknyo tu, ah. Iyo, Mak, lai takana, Mak. Cuma nasib kami tak baa-baa lo, Mak. Caliak lah dek amak kami. Tiara tu se ka rumah tu, Mak, itu pitih lah tu nyo, Mak. 5.000 tu pitih awak tu nyo. Untuang Upik lai elok lo, Mak, agiahan selada keceknyo. Itu bagian ka Tiara tu, Mak. Kadang karajo, kadang indak lah awaknyo, Mak. Kadang ado pinang deh. Mancari pinang kami ka nyo, Mak. Ah, panjek pinang urang deh, Mak, tu, ah. Ambiak upah, eh. Itu lo kadang kami nyo, Mak. Baa lo kecewa mangecek nan ka Mak. Iyo, ko kini ko, tu, ah. Iyo tu baa lah lai. Wak namonyo bapulang nasib ka nan sorang. Maingek untuang namonyo lai tu. Ndak doh bisa ka disasali ciek alah e doh tu. Lai meh ka iko lo wak namo ka diagiah nasib dek Nan Kuaso. Wak dak buliah wak apo tu doh, wak utang wak bausaho. Kalau masalah rasaki tu lah nan sorang tu nan ka manantuan. Amak bapasan tu itu se nyo. Caliak juo adiak ang kamari, ambo kamari. Ndak pambawaan waang juo nan kadang ka nan ka amak mintak tu. Lai, Mak, lai bacaliak yo, Mak, Mak. Kana yo, Mak, taruih nyo. Cuman awak ka lah tahu yo, Mak, Mak. Kupiak ko nak lo makan, we ko baa lo deh, Mak. Dah. Lah kanyang Tiara, Nak. Lah, Mak. Lah kanyang paruik Tiara, mandilah Tiara, lai lah. Kalau dari pagi ko mah. Tadi tu masih ang lo batulak se paja ko jo kalipih. Kan tapi dari bini ang tadi baragiah mah. Alah, alah, makan kalipih tu, ah, baru bali bareh dulu tu, ka kambo ka batanak tu, ah. Kini ko dialah. Lah baa gai dek mak takatu tu. Mandilah Tiara lah, Nak. Ya, Dik, mandi dulu. Beko wak cari Nairi tu ko, Mak. Kok taragak nak Mak jo inyo. Wak bawo kamari tu ko. Iyolah. Tapi kok itu ambo yo itu se nyo, ah. Ambo lah lapeh lo taragak ambo nampak anak-anak ambo ko, ah. Iyo, Mak. Mak, awak pulang lu yo, Mak. Yo, Mak, lah sanjo, Mak, pulang kami ni, Mak. Sehat-sehat, Amak, yo, taruih yo. Iyo. Bisuak wak cari Nairi tu, wak bawo kamari ko. Ah, jadi. Elok, Mak, rumah yo. Jadi. Kaban juo kaba Amak ka rumah yo. Suruah adiak ka rumah. Iyo. Iyo, Mak. Kok ado, kok sakik, kok baa ambo bagai, kok ambo tu imbau ni, yo, Tiara, gitu. Oke, Mak. Ni baliak lu, Mak. Yo, salam. Eh, manga bini tadi nyo ko, eh? Pik! Pik! Iyo, Da. Mari lu, ado Da kecek ciek, ah. Iyo. Duduak Uda siko lu, ah. Ah. Ibo lo ado mak nak. Dah, kau lo dah ado mak gagai ni. Eri ko ndak namo macam caliak urang gaek dah. Wak pun tahu barang tah itu. Jadi cari ka rumah bini sobo-sobo. Cari ka rumah bini sobo-sobo. Nah, apo yo? Baruntuang yo Uda dapek bini dapek mah. Kok dicaliak Eri tu ah. Alah dapek bini kayo, jo urang gaek nah tantu, jo dunsanak nah tantu. Alhamdulillah, nak dah. Yo. Mudah-mudahan lai barubah juo nasib iduik awak. Kopi walaupun wak iduik pas-pasan, tapi tetap yo setia menemani Uda. Walaupun kadang makan, kadang indak sebagainyo. Ah, Eri lah nak dapek bini kayo model tu ah. Ah, awak nyo agak ni dek bini. Kama-kama nak buliah. Nah, tu, Pik, tolong dah ambiak pinang ciek banyak. Dah, dah. Ado urang masan ko, ah. Kan bisa untuk beli. Alhamdulillah, nak dah. Iyo, bisa untuk beli bareh isuak atau. Pik lah. Dah, pik lah. Ah, kebun bawah ko, Pik. Iyo, dah. Dah panjang, sayang. Elok yo, dah. Iyo. Patang tinggi. Elok, dah. Yo. Elok, timpok lah kapalo ko. Aku mandi bareh lu asuak mah. Minyak pek. Iyo, dah. Dah, lah, lah. Yo, tentang pe mandi bareh asuak deh. Duduak lah, Uda, ambiak aia lu deh. Yo. Deh, makasih, Pek. Iyo, Da. Awi-awi lo, ah. Anak tu, Pek. Amak dek bapasan-pasan yo, ah. Uda turuik nah. Ndak payah bana, Uda. Ndak, ndak ado, iyo. Elok yo, Da. Iyo, beko aro-aro urang kayak tu, ndak lo disampaian beko, badoso lo, wak. Lah, dapek lu, ah. Iyo, elok, Da. Iyo. Elok, Da, jalan. Iyo. Dapek tarian yo, apo kalua. Iyo. Lah, ado Eri di rumah, weh. Assalamualaikum. Deh. Deh. Yo, Da, awak siko, Da. Alah, lai di rumah mah. Sayang bana ko mah. Tahu, Da. Ah, takana ado bini ang mah ko? Yo, pai apo lah, ka pasa, Da, pai nuka jo lagi. Oh. Tahu, Da. Ko itu mari. Urang gaek awak kan lah tahu yo mah. Nyo batanyo yo ka Uda taruih. Iyo kanin Uda. Ma diang tu, ma Eri nyo tu, ah, itu se nyo tanyonyo ka Uda taruih. Ah, payah-payah manjawek lo Da deh. Baa, Mak, tu? Iyo, kan lah tahu amak-amak lah tuo, Ri. Ha, adi wak ketek. Ha. Tu ang yo nyo tanyonyo. Nah, ang nak lo doh caliak-caliak urang gaek tu Da. Iyo, walau sajo salah lo, Da. Salamo ko ndak lo tacaliak urang gaek tu, Da. Dek apo, dek keadaan, Da. Iyo, salamo ko yo, baa namo itu, lupo ka urang gaek awak. Minta maaf lo ka Uda, kek salah awak. Iyo, Uda ndak masalah Uda doh. Tando Uda nan gadang, waang nan ketek. Ndak masalah Uda doh. Sabagai kakak tu Uda ingekan jo waang. Ha. Ang kana-kana lah tu urang gaek awak tu. Lai, Da, lai. 9 bulan ang nyo kanduang eh, takah tu ah. Baujan bapaneh eh. Mangurehan waang. Rangik siku nyo alau eh juo, ha. Manangih-nangih ang makan kalaparan, ah, inyo dulu ni. Waang dulu nan nyo suok ne, baru ka inyo. Nak bini ka bini sae doh, Ri. Awak laki-laki ko lai jaleh dang. Sarugo awak laki-laki ko di induak, Ri. Ha. Sarugo bini baru di awak. Pandai-pandai ang mamilah-milah, mamilih-milih. Ma nan rancak dek bini, ma nan rancak dek induak. Iyo. Ndak aniang-aniang takah iko siang doh. Ado tacaliak dang amak takah itu dia. Yo, baa namo tu, Da. Ado mancaliak adiak den model tu, Da, jo amak tu lah ibo ati den mah, Da. Den sabuik, Da, mak. Tapi keadaan den, Da. Bini kok bini mati ka rancak, Da. Batu ati den ko lah baa raso tu, Da. Den caliak induak model iko, den caliak bini model iko. Tantu pangana den raso, Da. Tu banyak den mamanuang kini, Da. Iyo, kecek ka jaleh-jaleh ka bini ang tu. Urang gaek den ko lah tuo. Ha. Nyo nak nyo arok ne gai dari pambawaan ang di urang gaek tu, nak nyo arok ne gai pitih banyak ang tu doh. Anak nyo arok ne waang datang mancaliak inyo, itu se nak nyo buah bibia taruih tu nyo. Ha. Ka Uda lah ka nampak dang di Uda nyo mah. Iyo. Ah, kadang Uda makan, kadang indak lo dang, dang tu nyo. Ah, pai Uda manjek-manjek pinang urang dang. Ah, tu tu nyo. Untuak kakak ang tu lai elok se tu nyo. Ha, kadang mambawa nasi tu tingga saparuah tu, ah, bantan jo ka amak tu, tu mah. Ha, ado pitih ka saketek, ah, batanyo kakak ang tu mah. Ado nenggen pitih ko ka amak, bali nak baa, nak baa, dah untuangnyo dah lai elok se nyo ri, ha. Ah, tu kali tatolong jo urang gaek tu deh, den. Jadi, Da. Iyo, batua, namo lai, Da. Bialah bisuak den caliak amak den tu, Da. Ako mancaliak amak tu, den nyo waang nyo, nyo tanyo ne, ah, kadang kecekan tu namo e. Kadang kecekan tu, ah. Ado nyo mungkin lah raso badoso den ka amak den, Da. Raso baa tu lah, raso basalah bana den ka amak den, Da. Tu biar bisuak bialah den caliak amak den tu, Da. Kalau bini ti ka rancak ka dengan, Da. Kama Da tu? Cari kutu Tiara, nak. Lah lamo lo amak nak cigok-cigokan kapalo anak amak ko, ah. Sakik dado amak Tiara. Yo, sasak angok mak Tiara. Apo lah imbau Uda lah, Mak. Sakik dado amak, sa. Cek an Uda amak sakik yo, Nak. Kau capek tu, Mak, ah. Iyo. Apolah, imbau Uda pulo lah. Assalamualaikum. Salam. Ado dari ni? Ndak ado, Tiara. Mak sakik ni. Oh iyo, biko ni sampai ni lah. Sia tu, Dek? Nampak sumbangan, Da. Oh, iyo. Jadi, eh? Amak sakik dah. Udah tu, itu dah. Udah, sana dulu. Iya, duluan, iya, iya, iya. Bawa aja Tiara beko. Iya, iya, iya. Mak! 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 Ah, sakik, Mak. Dah, Mak, dah, Mak. Mak, dah, Mak. Dah, Mak. Ni. Ni. Ka rumah awak sajolah, Mak. Ba, Mak sakik-sakik siko ko, ko. Rasak awak, Mak, tu. Ka rumah sajolah. Oh, papa, Mak, ah. Deh, dak mungkin amak ka rumah nan tu. Lah, ka rumah sajolah. Ba, Mak sakik-sakik siko sorang ko, ah. Dek amak dah. Ko sakik, ah. Ndak bawa amak ka rumah dah. Namuah doh, namuah doh. Iyo, Mak, di rumah awak. Bia awak maabeh amak beko, yo. Ni, ndak mungkin. Ndak, yo awak maabeh amak beko. Bia awak maabeh Tiara bagai yo, Mak. Iyo. Punyo ketek, Mak. Amak sakik-sakik beko awak aja, dah, dah, bawa amak dah. Lah, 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 lah. Papa sudah, papa balik lah. Lah, Mak, lah. Lah, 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 dik, lah, dik, lah. Lah, rumah udah awak lah. Bismillahirrahmanirrahim. Eh, Mak, jan sakik-sakik yo, Mak. Eh, kami sen tak bawa ko, Mak, malah sakik tu. Elok, Mak, elok, Mak. Elok, Mak. Di sini. Mak, kita dah buka pintu. Tidur, Mak, sudah. Tidur, Mak, situ dah. Yo, yo, boleh, Mak, tu. Boleh, elok, Mak. Mak, elok, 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 Pik. Ah, boleh, Mak. Ni. Dulu, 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 Mak. Dek, ambiak aia, Mak, ya. Eri, Eri, manto. Deh. Iyo, Mak, iyo, Mak. Beko caliak ko. Awak lai ko, Mak. Takut lai ko, Mak, tu. Iyo, iyo, iyo. Eri, saya kesiannya dah. Deh. Iyo, Mak, iyo, Mak, iyo, Mak. Itu udah cari Eri, baa dah. Tunggu dah, Mak, dia mati lah. Tunggu, Mak, dia. Ah, udah cari dari dia, ya. Ba, Mak, awak ko, ya. Yo, kat rumah, ya. Udah cari sampai dapek, ya. Iyo, iyo, iyo. Yo, Mak, awak tingga tu, Mak, cari Eri, Mak. Elok, ya, dah. Iyo, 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 iyo. Ri, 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 Ri. Mak, ka rumah sakik, wak, Mak. Deh, baa Mak ko, Dek? Ah. Ya, tolong jago jo adik ko, ah. Iyo, Mak. Pasti wak jago, Mak. Tolong cari payo tapi ado adik, nak. Amak lah nak takah apo saudara. Mak, Mak, istighfar, Mak. Mak, Mak, istighfar, Mak. Mak, jadi, Mak, iyo awak jagonyo, Mak. Mak! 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 Dah, Mak, dah, Mak. Mak! Dah, Mak, dah, Mak. Mak, Mak. Mak, Mak, dah, Mak. Mak, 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 Mak. Dah, Mak. Dah, Mak. Mak. Eh, mati dah, Mak. Hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Amin. Dah, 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 balik, balik. Dah, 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 balik, dah. Yo, balik, dah. Yo, taruih lalu. Taruih lalu. Yo, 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 yo. Taruih lalu. Oh, balik tu dah. Yo, yo, yo. Balik dah. Yo. Dah. Intan ini lah dah. Ikhlasan saya dah. Yo, Eri Yun takana deh, Bang. Tarimo ko? Ah, ko mah dah. Aduh. Astagfirullahalazim. La ilaha illallah. Aduh. Bako ka siko se dah lai, caliak lah amak dah lah takubua tu. Tapi dah. Amak dah. Ah, iyo, iyo lah, amak ni mah pai jauah. Serius mah. Nah, ado urang main bola tu. Kurang kami lu kunyo ha. Nah, ado urang main bola ni sanang ko. Ah, kurang sekarang mah. Amak tingga nak tantu. Oh, anak ah, anak kurang ah. Eh, baru tu dia gambar sama ko mah. Lai den ketawa taruih jo den turuik pintu tu takunci, ndak ado doh. Ndak mungkin lo mak sakik, ndak den ketawa doh. Tanyolah ka bini ang tu suok. Dicari ang taruih nyo. Aku gara-gara sadolah aku mah. Aduh, lalu amak. Aduh, ndak bunuah, ndak bunuah, ndak baru, ndak salah, ndak bunuah, ndak salah, kamak. Ndak baru, ndak bunuah, ndak baru, ndak ado yang salah, minta maaf, ndak. Minta maaf, ndak, ndak salah, ndak, ndak, ayo. Ndak cari amak den tu dah. Ado yo salah dah. Ado yo salah dah. Dah wak dah. Dah bunuah den dah salah dah. Dek mak, maaf awak mak, lah gadang lusuah awak ka amak mak. Yo, lalu ati ko nak sabagai bini den, sabagai minantu urang, lalu ati dah. Adiak den banyak main bola siko, amak den sakik, nak sampai nak kecek urang tak sadakah. Jadi baa nah sona kau. Mantang-mantang den nak karajo beko. Kau itu mana den? Baru tibo lah berang-berang, manga namo, eh? Baa nak ka berang sampai mati amak den kini, nak kau caliak doh. Kama apo-apo tu. Mati amak den tu lah jauah, manga kan den dak salah. Baa dak salah kau. Kau minantu urang mah, ado anak nyimbon siko bajik, adiak den nyimbon ka den nyo. Baa itu bana kau den. Kau ni udah gini. Ni urang gini jaleh kau tu lah. Kau tampuah iduik masiang-masiang, kau tampuah iduik. Ah, jadi, barangkek lo dah siko, barangkek lo dah siko. Jadi dia barangkek, mulai saat kini kau ditinggal. Oh, mau maju dah siko. Eh, barangkek. Jadi, mulai saat kini kau ditinggal. Nak ado untuang ado. Mau den bagi makan ayam den, pagi den agiah makan, siang den agiah makan, malam den gilo makan. Pitih balanjo ndak pernah ado taruih. Kosong sajo isi dompet tu taruih. Lai jaleh. Awak nyo tokok kapalo. Si. Eh, main apo gaduah-gaduah tu? Alah, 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 mandi lai, naiak rumah lai. Alah, mandi pulang lai. Main baduo-duonyo, bacakak juo mah. Mandi lai. Ya Allah, ampunkanlah doso anak den malam ko. Kok den kana jaso mandeh salamo ko. Aia susu nan den minum, kain pandukuang nan taganti. Jo apo jaso mandeh ka den baleh? Kini mandeh nan lah tiado. Ampunkanlah den, mandeh.